kekang mangamba. Di ka nag-isa, sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin magpakailanman. Ako ang Panginoon mo at Diyos. Tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. In the 1950s, the faith and the lives of the Kapampangans were threatened as the province of Pampanga became a breeding ground for communism. During that time, the Most Reverend Cesar Maria Guerrero, the first bishop of the Diocese of San Fernando, recognized the social unrest in each family and parish he visited. He thought of something that would help fight the pressure of communism and socialism in the province. He founded the Cruzada de Caridad y Buena Voluntad, or Crusade of Charity and Goodwill, on the third Sunday of February 1952. Together with the Cruzada, the Damas de Caridad was founded, with them being in charge of collecting the lamak, or the voluntary offerings for the less fortunate. Such title was chosen because it fits to the current situation of the whole province, which at the time seeks for remedy, remedios, or kapaldanan. The crusade commenced in May 1, 1952, using an image of Our Lady in the parish of Barangay Baliti in San Fernando. Holy Masses were celebrated. Praying the Rosary was endless. Missions were conducted, and the lamak increased exponentially. This is what the Virgen de los Remedios brought in every town she visited. On the 23rd of November 1954, the Crusade of Charity and Goodwill was renamed to Cruzada de Penitencia y Caridad, or Crusade of Penitence and Charity. A new image of Our Lady was introduced, together with the image of Santo Cristo del Perdon. This is to remind the people that the Blessed Virgin only leads us to Jesus Christ. Ad Iesum per Mariam, and to remind us of the repentance and reparation for our sins. As the crusade went on, the marks of communism began to fade. In every house that they passed, replicas of the Virgen were enshrined near the main door. Many were converted, and various miracles were believed to happen. Because of the deep devotion to the Blessed Virgin, Bishop Guerrero requested that the image be canonically crowned under the title Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Tula ning Kapampangan, Mother of Remedy, Joy of the Kapampangans. Thereafter, the decree was issued on July 15, 1956, by Pope Pius XII. On September 8, 1956, the Virgen de los Remedios was canonically crowned in the provincial grounds and was attended by all of the devout Catholics in and out of the province. During the calamity brought by the Mount Pinatubo eruption, the Virgen de los Remedios and Santo Cristo del Perdon became the refuge of the Kapampangans. They again became the faithful's remedy during that devastating period. Today, we turn once more to the Virgen de los Remedios, that we may find remedy in her and in Jesus, the Santo Cristo del Perdon. Let us remember that never was it known that anyone who fled to her protection, sought her help, and implored her intercession was left unaided. Santo Cristo del Perdon, have mercy on us. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Tula ning Kapampangan, pray for us. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at purok karing kabalenan, agkat menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampo ring bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus, king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing pamanisi. Sisian tala pu ngeni ring kekatamung kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli na nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ginu, busnan mu rin ing labi ku, ban iyagkas da ing kapurian keka. O Dios ku, ume kang sumaup kaku. Piraplan mu kung saupan, Ginu ku. Sasalpantaya. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, dinalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bapu Maria, Ibpa mi, atyu ka king banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misteryo king lungkut. Ing mumunang misteryo, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atyu ka king banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Tiki nong Jesus ding keyang alagad king metung a lugal a mayayaus Getsemani. Sinabi na karela, "Lukluk ko pa ken saguli, munta ku banda keta ban manalangin." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tiki no ri Pedro at ding adua nang anak Zebedeo, at inumpisan neng detangan ning lungkut at pagsalbat. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ngana karela, tutung mabayat ing panamdaman ning pusu ku, maibug kung maspak a salu king lungkut, manatili ko pa ken at makipaglame kanaku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sinulung ya pang bagya at migsakab ya king gabun, at nganang menalangin, Ibpa ku, nung malyari, idayu me kaku iting kopa, dapot aliwa ing kaburian ku, nune ing keka yang matupad. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Belikan no ring atlung alagad at dista nong matudtud. Sinabi na kang Pedro, E yu talagang abatang makipagpuyat metung mu mang oras kayabe ku? Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. E ko matudtud, manalangin kayu, bakong e manabu king tuksu, ing espiritu bisa ya, dapot ing laman maina ya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pasibayu nong likuan Jesus at saka ya menalangin, Ibpa ku, nung e ya malyaring mirayu iting kopa anggang e ke aldukan, ing kaburian mu yang matupad. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Belikan no minsan pa ring alagad, at disnan nong matudtud. Pasibayu nong likuan, at menalangin yang katlung ukdu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pepakit ya keya ing metung a anghel a ibat banua, at pepasiknangan ne lub. Uli ning mabayat a panamdaman na, lalu yang menalangin taimtim, tutulu ing daya na, megaring pawas papatak king gabun. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kaybat belikan no ring alagad at ngana karela, Matudtud ko pa at painawa anggang ngeni? Ing oras miras na ban ing Anak na ning Tau manabu ya king gamat ding taung makasalanan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Indu ming Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, antabayanan mu kami. Santa Monica de Mexico, ibie mu kekami kasaupan. Patulunan ming San Lorenzo Diakono, ibie mu pu kekami kapayapan. Sulu na ka ning meto lelangan, ika ing bulaklak sari king leguan, anya pin mu meto ketawan, dururup king kekang kabanalan. Sulu na ka ning meto lelangan, ika ing bulaklak sari king leguan, anya pin mu meto ketawan, dururup king kekang kabanalan. O Indu ning Dios, malunus ka sa karening alipan mu. Patawad ka pu kekami, Indu, Birhen ning pakalulu. Ing kaduang misteryo king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atyu ka king banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Magsalita ya pa i Jesus, inyang i Judas dinatang ya. Kayabe ro ring dakal a taung magdalang espada at palu-palu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sinabi nang Jesus keya, Judas, pagtaksilan me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan ning metung a yuma? Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ding pamuntuk ding saserdote at makatua ning balen, eskribas, at ing kabilugan a Sanedrin, pepagapus ne i Jesus at dela ne kang Pilato. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kitang nang Pilato keya, "Ika pin ing ari ring Judio?" "Ika na mismu ing sinabi," nganang Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Iti ya ing sangkan nung bakit mibait ku at dinatang keti king yatu, ban munye kung patutu king katutuan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pepakua neng Pilato i Jesus at pepabatbat ne. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mengasugat ya uli ring kekatang kasalanan, mengabugbug ya uli ning depat tang dewakan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing parusang pigdusan na yang kekatamung pekapaldan, kinayap tamu king uli ra ding barug a digpa keya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing balang metung kekatamu, minarap ya king sarili nang dalan, dapot ing Ginu keyang pepaintulutan. Dugpa ya keya ing kaparusan, itang parusang kekatamu mangaintuliran. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pepasakitan deng e mu nanu, dapot pibatan na ngang mitmung kamu. Megari ya king metung a kordero, a darala ra king pipatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga, ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Indu ming Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, antabayanan mu kami. Santa Monica de Mexico, ibie mu kekami kasaupan. Patulunan ming San Lorenzo Diakono, ibie mu kekami kapayapan. Aldo, aldo kang Maria, gagale ke't masinta, uling ya ing kekeng indu, malugud kekeng tutu. Salise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Ing katlung misteryo king lungkut, ing pangaputungan nang Jesus king koronang suksuk. Ibpa mi, atyu ka king banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ding sundalus nang Pilato, linub de i Jesus king prepatoryo. Likas da keya ing imalan na, at pesuluran deng imalan a kule granate. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginawa lang koronang king suksuk a liniko, at peputung de keya, at pepatalanan deng metung a timbu king gamat nang wanan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Siklod, siklod la arapan na at pisunu-sunu re. Luid ya ing ari da ring Judio, ngarang sasabi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bigluran de at kinua re keya ing timbu, at pikpuk de king buntuk na. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Linwal yang pasibayu i Pilato at sinabi na karing tau, Iyarap ke kekayu ban yung abalu, king e ku manakit nanumang kasalanan keya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At linwal ya i Jesus a ating koronang suksuk, at makabalabal yang kule granate. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sinabi nang Pilato karela, Oyni ing tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panakit da keya ring pamuntuk ding saserdote at ding guardia, kilisak da, "Ipaku ya king krus, ipaku ya king krus." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kitang nang Pilato, "Ninu ing buri yung ibulus ku kekayu?" "I Barabas," ngarang mekibat. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. "Ipaku ke king krus ing kekong ari," nganang kinutang Pilato karela. Mekibat la, "Ala keng ari nung e mu i Cesar." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. I Pilato, sildak na kang Jesus ing atul a yaduan da. Binie na karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sa king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Indu ming Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, antabayanan mu kami. Santa Monica de Mexico, ibie mu kami king kasaupan. Patulunan ming San Lorenzo Diakono, ibie mu ing kapayapan. Bapu Indu Birhen Santa, Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, karing sablang babai nuan ka. Dapot lakwas ya pang nuan ing bunga na ning kekang atyan. Panalangin mu ke, Indung mal kang Jesus, Ari ning sikluban. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu ke kang Jesus, at layun mu keng ilaut karing sablang tuksung dururut. At ike king mal mung arapan, manaya king pakaluluan. At king oras ning kamatayan, mantabe ka sana, Indung mal. At king oras ning kamatayan, Mantabe ka sana, Indung mal. Ing kapat a misteryo king lungkut, ing pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Likas da keya ing balabal a kule granate, at pepasulud dang pasibayu ing imala na, at kaybat linwal de ban ipaku king krus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Linwal yang mamusan king keyang krus, papunta king lugal a mayayaus Lugal ding Bungu, king Hebreo, Golgota. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Asalubungan de ing metung a tau Cirene, ing lagyu na Simon. Pinilit deng mamusan king krus nang Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Nung ing ninumang bisa yang tuki kanaku, isakwil na ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus aldo-aldo, at tuki ya kanaku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Toktukyan de ring dakal a tau i Jesus, kabilang la kareti ring babaing durugdugan do ring salu ra, at manangis at managulale uli na. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Belikdan nong Jesus at sinabi na karela, Anak nang babai ning Jerusalem, e yu ku tatangisan, ing tangisan yu ya ing kekayung sarili at ding kekayung anak. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Atin la lamang delang aduang kriminal ban paten dang kayabe nang Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Nung darake tamu ing kasakitan nang Kristo, mirakayanan tamu naman king keyang kaligayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pusanan ye ing paud yu at magaral ko kanaku. Pablasang na mamukut mababa lub. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing paud ku mayan yang idala, at ing papusan ku kekayu e mabayat. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu sana pu king banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Indu ming Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, antabayanan mu kami. Santa Monica de Mexico, ibie mu pu kekami kasaupan. Patulunan ming San Lorenzo Diakono, ibie mu kekami kapayapan. Indung alang using keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan. At ing sablang bansa, dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Indu ming malingap, ibie mu ing saup mu karing misalunan, layung pakayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kalimang misterios ning lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atyu ka king banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Karas da king lugal a mayayaus Golgota, pepainum deng alak at semutanan dang atdu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pinaku re i Jesus king krus, sinabi na, Ibpa, patawaran mu la, uling e ra balu ing daraptan da. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ding sundalus mipagsapalaran la, ban pirekayanan ing imala na, pituya-tuya re king makatua ring Judio at ding sundalus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Deting amanu makasulat la king kabuntukan na, Iti ya ing ari da ring Judio. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing metung karing kriminal ngana, Jesus, e mu ku kakalingwan, potang miras na ka king kekang kayarian. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sinabi nang Jesus keya, Sasabian ku keka, ngeni mu rin, akayabe ra ka king paraiso. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panakit nang Jesus kang indu na, at king pakamalan nang alagad, sinabi na kang indu na, Babai, oyan ing anak mu, at ngana king alagad, Oyan ing indu mu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Inyang mag-alas 12 ning ugtu, meralumdum king mabilug a bansa angga king alas 3. Megabak ya libutad ing tabing ning templo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Balu nang Jesus ing meganap na ing sablang bage. Sinabi na, Mau ku. Inyang asipsip na ing alak a maslam, ngana, Meganap na. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kinulisak yang masikan i Jesus, Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ke ing kaladua ku. Kaybat nang sinabi iti, mepatlud ya i nawa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iyuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Indu ming Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, antabayanan mu kami. Santa Monica de Mexico, ibie mu kekami ing kasaupan. Patulunan ming San Lorenzo Diakono, ibie mu ing kapayapan. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, king Indu ming balen, kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at purok karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampo ring bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milablab ing pamikalugud, agad linaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu ke at ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Ing litanya ning Birhen Maria. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes, ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo, ipanalangin mu kami. Indu ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia, ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat, ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang keunaman. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug. Ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Ipanalangin mu kami. Indu ning miglalang. Ipanalangin mu kami. Indu ning mengabus. Ipanalangin mu kami. Biren a kapantas-pantasan. Ipanalangin mu kami. Biren a sukat igalang. Ipanalangin mu kami. Biren a sukat ibantug. Ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Ipanalangin mu kami. Lulanan ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Lulanan a sukat irangal. Ipanalangin mu kami. Lulanan nang makamalad ning debosyon. Ipanalangin mu kami. Rosang e paisip a ulaga. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Toreng marpil. Ipanalangin mu kami. Bale gintu. Ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Tala ning munag. Ipanalangin mu kami. Kamasmas ding salunan. Ipanalangin mu kami. Pagsakdalan da ring makasalanan. Ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Ipanalangin mu kami. Mapanampun karing Kristiano. Ipanalangin mu kami. Reyna ding angeles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding patriarkas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding propetas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding martires. Ipanalangin mu kami. Reyna ding konfesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ding birhenes. Ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Ipanalangin mu kami. Reynang e minawa king manang kasalanan. Ipanalangin mu kami. Reynang miuli banua kaladua't katawan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning pamilya. Ipanalangin mu kami. Reyna ning karatunan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning meto ketawan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu, Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, Ginu, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan a mimalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apakituliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Amen. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, apakiabutan ming Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misteryos ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Atuldan mi at kamtan at lain a kamtan ing pangaku ra, kilna mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kang San Jose. Keka, O Nuan a San Jose, lalapit kami king kasaupan ning kabanal-banalan a esposa mu. Manalig kaming mamaus king kalingapan mu, king kapamilatan na niting lugud a mibuklud keka, king kalinis-linisan a Birhen Indu ning Dios, at king kapamilatan ning lugud mu antimong Ibpa, a penyese mu king Niño Jesus. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, apakamalan mu sana ing manang akamtan nang Jesucristo, king kapamilatan ning daya na, at kambe ning upaya at sikanan mu. Ing saupan mu kami karing pamangailangan mi. O mapagbante diling talapalingap ning banal a pamilya, ipanlualu mu la ring mepiling kapatad nang Jesucristo. O malugud diling Ibpa, Itabi mu kekami ing sablang pamanwa king kamalian at makasirang pamanasag. O mayupayang diling talaingat mi, maging maganaka ka kekami, at ibat banua, saupan mu kami king pamipagkal mi king upaya ning karalimduman. Antimo kanitang misan a linigtas me i Niño Jesus, ibat king makamate peligru. Ngeni man lingapan me ing banal a kapulungan ning Dios, ibat karing amuyut ning kasalang, at ibat karing sablang kaligaligan. Kambilan mi ya naman ing balang metung kekami, king kapamilatan ning mandatilang kalingapan mu, ban kanita, patatagan ning alimbawa mu, at ning kasaupan mu, makibie kaming mayap, mate kaming banal, layun kamtan mi ing alang anggang ligaya king banua. Amen. Memorare kang San Jose. Ganakan mu, o kalinis-linisan a esposo nang Maria, kapilan man birhen, malugud a talapalingap kang Jesus, ing kapilan pa man e pa meramdam, ing atin liningap king kayampunan mu, o kaya menyawad king kasaupan mu, a e mu sana tinanggap kasnawan. Manalig, uli na nita, king kayapan mu, lalapit kami keka, at mapagpakumbabang manigapu ku keka. E mu la pisasauli ring aklas mi king pamangailangan mi, o Ibpa nang talaingat ning talapagligtas, nune malugud mu lang tanggapan. Amen. Memorare king Indu ning Kapaldanan. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke at ikabus king sablang sakit at salut. Ibie mu ing kekang lunus, ipanalangin mu kami king Dios. Pigaganakan mu sana, o malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam king atin katau mu man, karing e pa bilang misantung king kekang pakalulu. Manyawad king kekang kasaupan, at manigapu king mal mung pamanampun, a sikwil mung e mu na sana lingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku keka, o Indung Birhen ding Birhen, at bista man ani kung daramag ning bayat ding kasalanan ku, magsakab ku murin king mal mung bitis, o Indu nang Jesus, e mu sana isasakwil ining pakalulung kayadwanan ku, nune bagkus nitarian mu ku sanang panayunan at damutan mu sana mangga panyanan. Amen. O Indung Maria, pane kang saslag karing daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan, ipanibala mi la ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit. King krus, mekirake ka king kasakitan nang Jesus, at pepanatilyan mung matatag ing kasalpantayanan mu. Ika, Birhen de los Remedios, balu mi ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita, antimo karing king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula, at megpiesta kaybat niting panaun ning kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, at minaku king sarili na karing kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mebie. Amen. Panalangin kang Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus, a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka. A babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad, aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan nang Banal a Espiritu. Amen. Panalangin para karing pari. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, balikdan me lupa ing Anak mu, at pauli ning lugud keya, ing alang anggang matas a saserdote, malunus ka karing kekang pari. Ganakan mu, o malunusan a Dios, ing ila man tau lang maina't matbud. Gisingan mu karela ing grasya ning karelang bokasyun, papanatilyan mung malapit keka, magkang ing kasalang magwagi ya laban karela. Ban keka, keta, kapilan man e la makagawa nanumang e karapat-dapat king dakila rang bokasyun. O Jesus, ipanalangin ku keka, alang-alang karing tapat at masigasig mung pari, para karing pari mung melili at merimla debosyon, para karing pari mung magobra keti, at karing aliwang bansa, karing makarayung larangan pang misyun, para karing pari mung matutuksu, para karing kekang malungkut at mipabusten a pari, para karing pari mung atyu king bingit ning kamatayan, at para karing kaladua ring pari mung atyu king purgatoryo. Dapot babo ning sabla, babie ku ing papuri karing maldili kanaku, ing paring meminyag kanaku, ing paring mengabus kanaku karing kakung kasalanan, ding paring inantabayanan ku karing karelang misa, at minye kanaku king kekang katawan at daya. King banal a pamakinabang, ing paring mituru at menaral kanaku, ding anggang pari a king makananumang paralan, pikautangan kung lub. O Jesus, papanatilyan mu ngang malapit king pusu mu, at panuanan mung labis-labis king panaun at king alang angga. Amen. Ing Reyna, tumaula ka Reyna ning banua. Aleluya. Pauli ning meging karapat-dapat nang mibait anting king gasna. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka at tumula, O Birhen Maria. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu, apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na, king uli na nitang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga, ya nasa. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Mamuna ke ngeni, o Indung malugud, at keka Jesus ko, king sala menatbus, at bayu ke sana kekayu gumulut, bendisyunan yu ke sa king lugud at kabang ati ke king Pasalan yang ganap karetang bale mi, malagwa keng miras. Mamuna ke ngeni, o Indung malugud, karetang bale mi, ban nang painturu, dinan yu ke sana king mal a grasya yu, antimong pabakal kekaming anak yu. Antimong pabakal kekaming anak yu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu. In the 1950s, the faith and the lives of the Kapampangans were threatened as the province of Pampanga became a breeding ground for communism. During that time, the Most Reverend Cesar Maria Guerrero, the first bishop of the Diocese of San Fernando, recognized the social unrest in each family and parish he visited. He thought of something that would help fight the pressure of communism and socialism in the province. He founded the Cruzada de Caridad y Buena Voluntad, or Crusade of Charity and Goodwill, on the third Sunday of February 1952. Together with the Cruzada, the Damas de Caridad was founded, with them being in charge of collecting the lamak, or the voluntary offerings for the less fortunate. Such title was chosen because it fits to the current situation of the whole province, which at the time seeks for remedy, remedios, or kapaldanan. The crusade commenced in May 1, 1952, using an image of Our Lady in the parish of Barangay Baliti in San Fernando. Holy Masses were celebrated, praying the Rosary was endless, missions were conducted, and the lamak increased exponentially. This is what the Virgen de los Remedios brought in every town she visited. On the 23rd of November, 1954, the Crusade of Charity and Goodwill was renamed to Cruzada de Penitencia y Caridad, or Crusade of Penitence and Charity. A new image of Our Lady was introduced, together with the image of Santo Cristo del Perdon. This is to remind the people that the Blessed Virgin only leads us to Jesus Christ, ad Iesum per Mariam, and to remind us of the repentance and reparation for our sins. As the crusade went on, the marks of communism began to fade. In every house that they passed, replicas of the Virgen were enshrined near the main door. Many were converted, and various miracles were believed to happen. Because of the deep devotion to the Blessed Virgin, Bishop Guerrero requested that the image be canonically crowned under the title Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Tula ning Kapampangan, Mother of Remedy, Joy of the Kapampangans. Thereafter, the decree was issued on July 15, 1956, by Pope Pius XII. On September 8, 1956, the Virgen de los Remedios was canonically crowned in the provincial grounds and was attended by all of the devout Catholics in and out of the province. During the calamity brought by the Mount Pinatubo eruption, the Virgen de los Remedios and Santo Cristo del Perdon became the refuge of the Kapampangans. They again became the faithful's remedy during that devastating period. Today, we turn once more to the Virgen de los Remedios, that we may find remedy in her and in Jesus, the Santo Cristo del Perdon. Let us remember that never was it known that anyone who fled to her protection, sought her help, and implored her intercession was left unaided. Santo Cristo del Perdon, have mercy on us. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Tula ning Kapampangan, pray for us.